Este na KUAM News Update sa' presenta ni Calvo Enterprises. Buenas yan håfa adai, estague' i KUAM News Update para Huebes, diha 24 gi Eneru, 2019. Ilek-ña si Senadot Jim Moylan na i mangga'chong-ña gi lehislatura sa' debi di u chachalåni i minimu para i probleman åmot binenu yan prohibidu guini gi isla-ta. Ilek-ña na i Bill 26 ni i bill-ña yan i Legislative Roads Resolution Number 16 ni guiya ha' tumuge' sa' maolek na tinituhon para este. I Bill 26 sa' siempre ha na'suha ayu siha i drug test na exemptions para manma'elihi yan manma'apunta na ofisiåt i gobetnamento yan i membron i board yan i commission siha, ya i Resolution 16 sa' u fuetsa si empleao ni lehislatura para u fanma-drug test. Ha sångan yanggen para ta fuetsa si empleao siha para u fanma-test, debi lokkue' na kontodu siha i lehislatura u macho'gue i parehu para u masegun mo'na, put ehemplo. Ha nanangga si Moylan na guaha siempre kumontra ya kekecho'gue nu gi los uttimos sen na'deddet este siha i åmot binenu bidådå-ña gi isla-ta. Ilek-ña na i cocaine yan i ice yan taiguihi siha na åmot binenu sa' sen fotte ya sen baba yan i ngai'an na ti para u mana'prohibidu, ha na'puputi i salut yan i minaolek i kumunidåt-ta. Guaha esta ayu i kulan maninteresao put i bidådå-ña si Moylan nu ma hasso kao yanggen i marijuana na åmot ha afekta i test para positibu. Ilek-ña si Moylan na ti ayu mås ha atan na åmot. I cocaine yan i meth pat ice mås ha pupunta. Såfu hao komu guaha iyo-mu certification para i medicinal marijuana sa' mabota ayu ni taotao Guåhan. Yanggen mamaila' na tiempo, siempre kontodu i recreational marijuana ma konsidera lokkue' para u mabota. Annai mafaisen si Moylan kao i hinasso-ña na guaha muna'sesetbe åmot binenu gi empleon lehislatura, ilek-ña gi taiguihi i pumalu siha na ahensia ni gobetnamento, siguru gui' na guaha siempre positibu komu manma-test i utlaneru ni lehislatura. Ha sångan mås na para u ma-test put i åmot binenu, ya ha eppok i pumalu siha na senadot para u macho'gue lokkue' i taiguihi. Si Moylan ni nuebu na senadot, ha sångan mås na i mina'35 na lehislaturan Guåhan, sa' mås libiånu siempre yanggen manboluntario senadot siha para u fanma-test. I humilulu' i Committee on Rules sa' ha konfotma i ha proproposo si Moylan. Ha sångan na si Moylan ha kekecha gi chumo'gue i minaolek, lao ayu na policy sa' kulan ti ma tuge' dinanche. Sugon i Heneråt Abugåo yan i abugåon i lehislatura gi manma'pos siha na tiempo, kulan unconstitutional este na hinanao. Na siña ha' manmasuhet yan i minimu gi kotte ya i gåsto ti siña talangak. Gi otro news, esta mås ki un åñu na tiempo desde ma imbestiga i mayot na kontrabando na kåusa ni masusedi gi 2017 na såkkan gi Departamento ni Presu. Ya i manmana'chachaki sa' desde på'go ti manmakokotte. Ayu na kåusa sa' ha embatga i manginen ofisiåt i presu siha yan i prisioneru ni manma'achåki na guaha plånu-ñiha para u mana'hålom i åmot binenu yan otro siha na kosas gi presu. Manannok i manmasosotne put este gi kotten Hues Anita Cecola gi oggan Metkoles. Manå'i kotte update ni tinigogong-ña i kåusa ni ma report i prisioneru Bruno Simmons, Roxanne Hocog, Ron Meno, yan i ginen ofisiåt i DOC, si Foreman Maratita, sa' esta manma-plead guilty, ya ma konfotma para u ma ayuda prosecutor para u ma kontra i kåusan i pumalu siha ni manma'achåki. I global na plea agreement sa' mafachocho'chu'i para si Sean Paul Johnson ni prisioneru. I pre-trial sa' esta ma konsisigi para si Paul Linwood Johnson, Liana Cabrera, i ginen DOC na detente si Jeff Limo, i ginen ofisiåt i presu siha si Franklin Rosalind, Jerome San Nicolas, yan si Edward Crisostomo. Manmamamaisen i abugådon-ñiha ta'lo para u fanmanå'i ni i discovery kontodu ayu i stetmento siha ginen ayu i manma'achåki ya para u fantestigu på'go kontra i otro siha, yan i sutun i test nu ayu i åmot binenu siha ni masodda'. I prosecution sa' manå'i esta i diha 31 gi Eneru para u oppe este na finaisen. Para u ma bira siha tåtte gi kotte este siha manma'achåki gi diha 19 gi Febreru. Para mås news, hånao para i KUAM.com, ekungok i Isla 63 pat egga' i KUAM News gi maseha håfa na åtmas komunikasion ni un na'sesetbe. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. Este na KUAM News Update sa' presenta ni i Calvo Enterprises.